Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 89. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî. Rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de û çend dersê ji beriya wê jî me behsa hûvîdarî û umîdî li derheqê rehma Xwedê de. Mû bije Xwedê Teala Xefûr e, Rehîm e, yê evdê xwe yê me efû bike û ez hûviya xwe ez umîda xwe ji wî nabirim û mû çiqa gunehkar jî be dîsa mû berê xwe bide wî bê ber dergahê dergahê wî û efwa xwe û bexşen mexfîreta xwe ji wî bixwaze û hûviya xwe ji wî nebire. Me behsa vê dikira, em guhavî hedîsa 433. وعن أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أبو موسى أشعري هات نقل كرن أو جيش پیغمبر خود نقل کرد يكو پیغمبر هولي قوت يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين بذنوب أمثال الجبال يغفرها الله لهم. يجيء يوم القيامة يه رجا قيامته بينه ناس من المسلمين. مسلمان هن انسان يه رجا قيامته بينه بر محشره بذنوب امثال الجبال. هن گنهن ولی هن چیا مازن. یه گنه مازن. گنه مازن و بین بر محشره یغفرها الله لهم. خود یه و گناه عفو بکه. خوش برین عزیز اف حدیثا غلط نه فهمه. یعنی اف چه بکه ما خود عفو بکه معنوه نه اوه هن انسان ولی هنه و یا گنه و مازنن لبله چه کرنه؟ ولی تشتی قنجی کرنه. تشتی قنجی کرنه. تشتی خوری ممکنه لبله نه عمومیه. یعنی دنی که خوری وکریه تشتی خوری ممکنه خود کاره. یعنی رحموی هر تشتی پرتره. یعنی او کسی که بیجه خدا ما عفو ناکه او خدا ما عفو ناکه معنوه چیه؟ یعنی از توبه جیم که ما عفو ناکه معنوه چیه؟ یعنی گنهمش عفوی ماستره. حاشا تتش عفو خدا نه ماستره. تتش رحم خدا نه پرتره. نه پرتره چقدر گناهکار جیبه. یعنی معنوه چیه؟ چقدر گناه انسانی مازن جیبه ولو که هنگ چیا جیبه اکه توبه بکه عفو خوش خدا بخوازه و قنجین خیلی و بجا قنجی جی کربن محتمله. یعنی امکان که ولی هیا کو خداوی عفو بکه. هن گنهن ولی آنینا سر ملی و گناه ولی بباره گناه و هاردنه او گنهن هن چیا مازن و خداوی عفو دیگه. هن انسان ولی هنه ممکنه لبله نه عمومیه و هر کس را امکان ممکنه هولی هبه لبله هر کس هولی به معنوه نه اوه. امگوهای حدیث 434. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال ابن عمر هات نقل كرن خود جرازي به عبد الله كره عمر دبيجه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مش پیغمبر خود صح كر هولي دگار يدنى المؤمن يوم القيامة من ربه حتى يضع كنفه عليه. رجا قيامته مؤمنه مروف مؤمن يولي نزیک خوده ببه یولی ببن حضور خوده یولی وی نزیک خوده بکن ولی ملیاکت ببن حضور خوده ولی نزیک خوده ببه حتی خوده حمایه خواه سهکا حمایه خواه دین سر سریوی و حشکو چو یک مازن دست خواه دین سر دست سر زاروکی که یولی حمایه خواه دین سر سریوی اسبحی و باش وی نزیک خواه بکن. فيقرره بذنوبه. وجا یک و یک تک و تک یه گنهوی بده گنهنوی یک گری یه بوی بده اقرار کرن. یه بیجا عبد ما تأف گناه فلان روژه نکر بی یه بیجا بله والله یا ربی مکر بی فلان داره تأف گناه نکر بی بله والله مکر بی ولی چقا گنهن کری یک و یک یه پی بده اقرار کرن. یه یعنی بیجا و حمی تأف کر بین. فیقولو اتعرف ذنب كذا. بجا چوه بیجا بیجا تفلان گناه خواه زانی. Û bîra te filan gunhê te tê, Ete'rîfû zenbe keza, tu filan gunhê xwe zanî te çi kiriye û te ço çêkiriye, Feyeqûlû Rabbî e'rîfû, her yê bijê ya Rabbî wela ez zanim, wela ez zanim, wela ez zanim, Qale feinnî qed setertuha aleyke fid-dunya, vêca Rabbil Alemînê bijê li dinyayê de çawa me ew li ser te sitirandine, Min te deşîfre nekirî, min te rizîl û riswa nekirî li nav insana de, te xefî kirbî ji xofa min, ji tirsa min te xefî kirbî, yanî te ji ku bû mehcûbiyeta xwe ew xwe te xefî kirbî, min te ser te sitirandbî, we ene axfiruha leke elyewm, îro jî ez ê ji te re bibexşînim, îro jî ez ji te re efû bikim. Feyu'ta sehîfete hesenatihî, Xwedê wî gunhê wî gunhên wî efû bike û deftera wî ya xêra yê ji milê wî yê rastê re biditê. Deftera wî ya xêra, hesenat û qenciya yê milê rastê re biditê, yê wî ji qenca hesab bike. Yanî însanê hûrî jî hene. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslim hertka neqil kirine. Hedîsa 435 ê. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu enne raculen asabe min îmra'etin qubleten. Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin dibêje zelamekê, yekî sehabî, ko li derê xalî, ko li nav erdkê de, nav dehlikê de, li derê xalî jinik xerîb, jinik ecnebî maçî kiriye. Yanî maçî kiriye. Nefs yanî Biye tabi'ê nefsa xwe, nefsa xwe, nefsa wî ser cî standiye, maçî kiriye. Fe'ete Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme fe'exberehu. Bico hot cem pêxember heywa maçî kir poşman bî guneh, min guneh bî, min gunehê kir filan. Hot cem pêxemberê Xwedê ev her jê re got, goya Resûlê Xwedê min gunehê kiriye, min hûrî, min hûr kiriye. Fe'enzelallahu Teala, Xweda Ala ev ayeta he nazil kir derheqê wî de, Ve eqimis-salate terefey'n-nehari ve zulefen minel-leyli innel-hasenati yuzhibnes-seyyiat. Ve eqimis-salate, nimêjê sibehî bike, terefey'n-nehari, her du serên rojê de, her du serên rojê yanî nimêja sibhê û ya nîvro û ya êvarê û mexrebê eşayê yanî serê rojê û binê rojê. Serê rojê kî şike? Nimêja sibhê, sibehî ye û ya nîvro ye, ya dûvahiya dawiya rojê kî şike? Mexreb e, eşa ye, mexreb e, esr e û mexreb e, eşa ye. Û sibehî bike. Ve zulefen minel leylî, Piçekê şêvê jî ew jî malî me ya eşo ye. Înnel hesenatî yuzhîbne seyîat, bêguman qencî neqenciya mehû dikin. Qencî neqenciya xêr gunha dikefirînin, didin efûkirin. Yanî mirovê mêja xwe spehî bike, gunhên biçûk neqe bo de kirîn, bî nefsa xwe kirî, bî nefsa xwe ketî. Bî mexlûbê şeytanê xwe nefsa xwe Xwedê we efû bike. Feqale reculu, vêca zelam hûlî got, Elî haza ya Resûlallah, ya Resûlê Xwedê ev ji bo min jî geçerlî ye, ev ji min re jî mewzûbehs e, ev ji min jî digire. Qale li cemî'i ummetî kullihim, got ji hemî ferdê ummeta min re mu'teber e. Ev ayeta behs ji hemî misilmanan digire. Kesê ku nimêja xwe sibehî bike, Vêca manê me beşer e û muhtemel e şaş bibe, gunha bike, gunhên gunhên wî yê biçûk bi vê tên efûkirin. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslim her dikan neqil kirine. Em guhayê hedîsa 436 ê. Ve an Enesin qale, Cae raculun ile nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Enes hatiye neqilkirin dibêje, Zelamek hat cem Pêxemberê Xwedê. Feqale ya Resûlallah, esabtu hadden. Got ya Resûlê Xwedê me gunehê kiriye ez musteheqê ceza bîme. Malûm e ev hed ne hedê haşa zinayê, hedê îftirayê û hedê dizhê û hedê qetlê yanî ew hedê li dînê îslamê hedê ereqê, vexwarina ereqê ne tiştê welî ye. Yanî min sûc welî kiriye ez musteheqê ez layiqê tezîrê bîme. Ez bêm tezîrkirin û ez bêm Yanî te'dîbkirin, min guneh welê kiriye, eger ew gunehên me gotibe, mesela haşa zina kiribe an jî qetil kiribe an jî dizêh kiribe, tiştê welê kiribe, eke bê bîje pêxemberê Xwedê jî nika efû bike. Çimkî ew heqê heq û hiqûqê Xweda ye, ti kes nika we efû bike. Her we ne ew e, yanî min tiştik welê, sûcê gunehek welê kiriye, musteheqê ciza bîme. Feaqimhu aleyye. Wî guneh wî cizayê min bîne cih ya Resûlê Xwedê. Got tu çi cizayê bidî min bide min we hadarat salatu wê hwînê re jî wextê nimêjê hat. Yanî bang da, muezin bang da û qamet kir, fesalla ma'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme wî jî digel Pêxemberê Xwedê nimêja xwe cimaet kir. Felemma qeda salate wextê ku nimêja xwe xilas kir, qale, Ya Rasûlullah înne asabtu Hedden, piştî nimêjê jî dîsa belê xwe bela xwe ji pêxemberê Xwedê venekir, got ya Resûlê Xwedê min sûcî kiriye, cizayê min bide min. Feeqim fîye kitaballahi, ka hukmê Quranê çi be li derheqê min de pey bîne. Qale, hel hederte me'ene selate, got te bi me re nimêj kir, cemaet te me re nimêj kir? Qale ne'em, got belê ya Resûlullah. Qale qed gufire leke, Xwedê te efû kirî. Xwedê te efû kirî here mala xwe. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim her ka neqil kirine. Em ji vê çi fêm dikî? Yanî hesenat seyîata paqij dike û mehû dike, ji holê radike. Em guhayî hedîsa 437 ê. Ve enhu qale. Dîsa ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Înnallahe leyerda anil abdî en te'kulel eklete feyehmedehu aleyha ew yeşrebe şerbete feyehmedehu aleyha. Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Înnallahe leyerda anil abdî. Xwedê ji ebdê xwe razî dibe, Xwedê ji ebdê xwe razî dibe en ye'kulel eklete luqmeyê xwarin bixwe feyehmedehu aleyha. Li ser de hemdê Xwedayê xwe bike. Luqmeyê xwarin bixwe, hemdê Xwedayê xwe bike. Ew yeşrebe şerbete weyo te qurtik av, qurtik meşrûbat tiştkê vexwe, feyehmedehu aleyha, li ser wê hemdê Xwedayê xwe bike, Xwedê bi vê razî dibe û muhtemel e wî efû bike. Yanî mû luqmeyê xwarin bixwe, hemdê Xwedê bike. Mû qurtê av vexwe, hemdê Xwedê bike. Ji şik ji te re elhamdulillah ya Rabbî te ev ni'met kir nasîbê ma, mo zan be ew ni'me ji terafê wî ve yanî xwe wî daye ma, ni'me ni'meta wî ye, mo evdê wî ye, mo vê bizan be Xwedê bi vê razî dibe, muhtemel e mo efû bike gunhê ma efû bike, mo azad bike. Hedîsa 438 ê. Wa an Ebî Mûsa radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Mûsa hatiye naqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Înnallahe teala yebsutu yedehu billeylî liyetûbe musî'un neharî ve yebsutu yedehu binneharî liyetûbe musî'ul leylî hetta tetlu'eş-şemsu min mexribîha. Rewahu Muslim. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê gotiye, Înnallahe teala yebsutu yedehu, Xwedê destê xwe vedike. Yanî weha ji ku çawa weke bila teşbîh, bila teşbîh, weha ji ku em bijî dayîk böyle zendê xwe vedike ji bo zaroka wê bavje xwe bavje qûlikê wê, xwe bavje ber singê wê. Ha, Rabbil Alemîn jî we destê xwe vedike Billeylî şêvê liyetûbe musî'un neharî. Do qeno gunehkarê rojê tûbe bike. Ew ebdê gunehkar vêca ji Xwedê dûr ketî bi gunehê xwe, do qeno bê xwe bavje ber hîmaya wî, bê xwe bavje ber rehma wî, bê xwe bavje ber mexfîreta wî. Ew însanê ku roj guneh kirîn Dowa ku tûbe bike, şêf Xwedê destê xwe vedikêrî û li destê xwe fireh dike dibêje, Ey evdê min were, were bikî min, ji min dûr nekeve. Ve yebsutu yedehu binnehar, roj veca destê xwe vedike, liyetûbe musî'ul leylî, dowa ku ew gunehkarê roj şêvê bê tûbe bike. Hetta tatlu'a şemsu min mexribîha, hûlî hûlî her şêv û her rû Xwedê hûçê dike, Heta roj ji xurûbê re derkeve. Mana çi ye roj ji xurûbê re derkeve? Roj ji roj avayê re, roj avayê ve derkeve yanî bibe bibe qiyamet. Elameta mezin a qiyametê ew e ku roj milê xerbê ve, milê roj avayê ve derkeve. Roj wê de ve bi hilî ha heta qiyametê hûliya. Mana çi ye destê xwe vedike? Yanî rehma xwe fireh dike. Rehma xwe, mexfîreta xwe fireh dike, di qena evdê wî bê xwe bê xwe bo ji ber hîmaya wî. Xwişk û birayên dana bila li vedê bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.